kalih, nembangang tembang Indonesia Raya. Kaping tiga, ngaturang puja pangastuti. Kaping pat, atur kiring saking Sawataka Karya. Kaping lima, sambrama wacana saking Ketua SDKK Agama Hindu Amlapura utawi sané mangdané sapisanan munggah parikrama Bulan Basa Bali warsa 2022. Kaping enem, pamuput. Ida dané sareng sami, sané wangiang titiang, kadi punika undangan parikrama sané kamargiang. Sadurung kamargiang parikrama puniki, pinih riin titiang nunas Ida dané sareng sami mangda ledang munggahang pisuluh samatra sané sampun kacumawis ring ajeng soang-soang. Para astiti miwah paneman sinamian, sané wangiang titiang, santukan pamungkah parikrama sampun kamargiang, mangkin kantun ring parikrama kaping kalih, inggih punika nembangang tembang Indonesia Raya. Biarin, mau biarin. Titiang nunas mangda Ida dané ngadeg ring panggung. Tiang sami ngaturang tembang, turun sami. Gimana? Putar coba, gimana cara yang putar, Bang? Tadi ada tandanya, sih. Cuman, cari Google.